Bernadette Omuhikiriire, Mwene so Ai Ruhanga Omushoboorozi wa byona kandi okutwine, owaayoheize Omwana kwija omu nsi ngu atwihemu obushoboorozi bwa Sitaane kandi atwihe omu mwirima ataase omushana gw'Obukama ogurikutangaaza, twakweshengyereza n'obucureezi, abaana abo beebe ekigo ky'obukomooko batahe Munyakusinga na Mutima Orikwera batuuremu. Nikyo twakikushaba omuri Kristo Mukama waitu. Amiina. Nimbasiiga amajuta g'oburokozi omu iziina rya Kristo Omujuni waitu abahamya n'amaani ge, obumerero bukatwara obusingye n'obusingye. Beene Taata abakundwa, tushabe Mukama Ruhanga rutaremwa ngu abaana abahe amagara mazi omu maizi n'omu Mutima Orikwera. Bazaire mwe abakundwa, niimwe ababatiisimu. Abaana abu mwareeta kubatisibwa, rukundo ya Ruhanga neija kubatamu amagara mazi omu maizi n'omu Mutima Orikwera. Reero nimwecurengyere gye kuba ori omwikiriza y'ediini yaitu, ngu ago amagara gaawe mugarekye kugarukuza ekibi, kureka gabe ng'eby'okuteisa omurimo. Mbwenu ku muraabe nimukunda ediini yaanyu kandi mweteekateekire kuhitsya gye omwuga gwanyu, muhitsye batiisimu yaanyu ebibi byanyu, mwature okumukwikiriza Yesu Kristo, ahakuba egyo niyo nkiza Abakristo ei abaana baanyu barikuza kubatizibwamu. Sitaane mwamwanga n'ebikorwa bye byona n'emitego ye yoona. Mbwenu ku turaabe twayanga Sitaane ebye byona, reka Nimwikiriza Ruhanga Tataitwe Omushoboorozi wa byona, Omuhangi w'eiguru n'ensi? Nimwikiriza Yesu Kristo Omwana omwe wenka Mukama waitu owaazairwe Bikira Mariya, akareeba ensi yoona, akafa, akaziikwa, akazooka omu bafiire kandi ashutami aha buryo bw'Ishe? Nimwikiriza Mutima Orikwera, ekikombe ky'abaikiriza boona ekihikire, okweteerana n'okw'abahikiriire, okusaasirwa ebibi, okuzooka kw'emibiri n'amagara agatahwaho? Egyo niyo nyikiriza yaitu, egyo niyo nyikiriza ekikombe ky'abaikiriza, ei twatura twesiima omuri Kristo Mukama waitu. Nikunda buzima ngu turi hamwe na Beneso batizibwe omu nyikiriza ei twaheza kwatura hamwe naimwe. Ruhanga Omushoboorozi wa byona, Ishe Mukama waitu Yesu Kristo owaabazaara busha omu maizi n'omu Mutima Orikwera, akabasaasisa ekibi ky'obuzaarwa Mara kubasiiga amajuta g'obujuni, mubone kubarwa omu bantu be, mugume muri orugingo rwa Kristo Omuhongyerezi Omurangi kandi Omugabe, okuhika omu magara agatahwaho. Baana mwe mwazaarwa busya kandi mwajwara Kristo, ekijwaro ekyo ekirikwera Nk'akamanyiso k'ekitiinwa kyanyu ky'Obukristo, nikigyenda kitakwenyire ngu nimuheebwa eby'okureebera obutungi by'abanyabuzaare baanyu n'okuhaisa Ruhanga ekitiinisa butahwaho. Nimutobore Kristo orumuri rwaitu. Bazaire mwe ab'obugariyi n'aba batiisimu, naimwe twakwatsa eitabaaza eryo, muririnde rigume niryaka, n'abaana baanyu bamurikirwe Kristo, bagume batwaze gye nk'oku kibaire abanyamushana, reero Mukama ku ariija abone kumutangiramu n'abakiriire boona omu irembo ry'eiguru. Mukama Yesu owaigwire amatu g'ebifaamatu akagambisa ebiteta, abahe okurahuka kuhuriza amatu ekigambo kye n'okwakisa akanwa enyikiza yaanyu, mubone kuhaisa n'okuhimbisa Ruhanga Tataitwe. Beene Taata abakundwa, abaana aba baaheza kubatizibwa kandi baitwe abaana ba Ruhanga, ku baritunga kufirmansiyo, baryaheebwa Mutima Orikwera omu bwijwire, haza bairire eitambiro rya Mukama bagane aha kiibo ky'ekitambiro kye, Reero beete Ruhanga Taata. Mbwenu itwe nk'oku turi abaana ba Ruhanga, ka tushabire hamwe omu shaara ya Mukama waitu Yesu Kristo, Tataitwe ow'omu iguru. Eiziina ryawe ritiinwe, Obukama bwawe bwije, ebi okunda bikorwe omu nsi nk'oku bikorwa omu Iguru. Omwana ow'omunyamurengyerero Mutima Orikwera, Ruhanga abe niwe yarinda amagara gaanyu, abe kugyenda omu kushaba n'okwikiriza, kutyo mubone kutaahurungi ebyaraganisiibwe itwe hamwe na imwe. Ruhanga Omushoboorozi wa byona abahe omugisha, Patri, na Mwana, na Mutima Orikwera. Mbwenu abaana aba hati n'abakirisu, reka tubakiire bateerwe kuruga buzima. Twahika aha bwire bw'okweza emitoijo yaitu ahari Mukama, twine abeshongozi kutwara omu byeshongoro by'okutoija kuteera emitoijo yaitu.